ta kachesong aphrangsi kardom chipilo dei, kardom ho. Kardom. Si non abang neli lapen Central along klembangphu Sar Sarkiri Rongphar kehai dak ground inspection mate la non kevangji thedung ameipi apharman nangkelang chari vanglo, an lasi tangji dokdoklo, penap arnisi patangpo. Lasi Karbi Anglong arat khei kachinghon lapen ilitum longri longpak kachinghon do-an aphan sitame nelitum phaponlo tarik 20. Labangso achiklo penapdiklo, lasi labangso mega rally mate thedung ameipi ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen nangchetongji lapen ongdung amuluk dak nangchetongpo. Lasi halabangso ahut ilitum aphan nangkethurpidun, MP nangkethurpidun Sar J I Kathar aphan ta kedengpon arnilo lapen ongdung arat kachepaklangji arnilo. Lasi non labangso a video kelang do-an atum sitame nanglitum chethan chethan-iknon, non kevangji tarik 20 ke thedung ameipi dak pamanponpo. Lasi nanglitum sitame kam do-an sitame chibi pen labangso dak Phuloni constituency along dak Jeng Rongpi school kapathu aklam along daksi thedung ameipi biponpo. Lasi halabangso arni henlo kachepaklang nangji ke ilitum kehai arnilo pu. Lapen ilitum asar J I Kathar MP hai-etlo pu. Labangso kachepaklangji arnilo ton kevangji tarik 20 arni ke. Lasi non neli ahin pen ke kepha lamthe lapu-anvetlo, non neli along mate neli pen vangrapet Central Committee along kongchunbang Sar Sarkiri Rongphar akehai sitame paningjeponang. Te, aphrangsi kadokave arat aphan tame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi itum APHLC Central Committee hoi pen ilitum chingvaisi, ilitum la Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman, ilitum APHLC ahin pen isi thedung a-rally, mega rally ilitum padoponpo. Kapadoponji adim lake ilitum chingvaisar pen Phuloni constituency alongsi jongponlo. Lapen Phuloni constituency arlo Tarabasa a-stadium alongsi nelitum doponpo. La non Therepo achiklo tarik 20 arni lote ilitum la APHLC mega rally itum padoponpo. Lasi halaso arni ilitum Karbi Anglong arlo constituency 26 do, lapen NC Hill mate Dima Hasao arlo constituency 28 do. La kadokave pangrumpet constituency 53 sose constituency pen APHLC aphan kekroi arat atum ongdung pen chetongdunji. Lason athaksi kaprek kaprek adim pen sitame ongdung pen kevang itum chesiklo. Lasi tarik 20 arni dak Karbi Anglong lapen Dima Hasao arlo kedo dak inglong aso arat atum an ilitum asar J I Kathar aphan kangthum karni pen chenglok alangliphan kedengpon rat angno kapaklang lapen ke labangso rally kapachunji aphan Karbi Anglong arlo constituency 26 lapen Dima Hasao constituency 28 arat atum sitame nangchetongdunpetji aphansi nangtum aphan choningrilo. Lapen ilitum je Assam government lapen India government aphan pachini nai je ilitum Karbi Anglong arlo inglong akhei atum tribals atum an kachingrum labangso a-unity abang itum paklang thek nangji laso arjan abang. Lapen ke ilitum Hemprek kari binong lang, lapen Hemprek ilitum kehang tengne un-e lang, lapen Hemprek longle te ke ilitum rat atum ke ason kachesong itum chetupon bomi pu angthek abang itum chepaklang nangji. Lasi Hemprek aning kehang arat atum an la non Therepo achiklo March tarik 20 lo pulo tangte Phuloni constituency Tarabasa stadium along, playground along kevangpetji aphansi neli ahin pen nanglitum kadokave aphan tame choningrilo. Lapen halaso arni anuttin sitame APHLC a-flag kachevan kraiji aphan, lapen ke un-an ke mena traditional a-dress pen inglong aso atum an, Karbi tame lapen Dimasa tame lapen kaprek kaprek akhei atum an, akhei tin sitame mena traditional dress pen kevangji aphansi nangtum aphan choningrilo. Lapen halaso arni ongdung pen ilitum chepaklang theklo pulo tangte dak Karbi Anglong Dima Hasao arat chot kali pon sitame ilitum aphan dak state along punon lapen ke itum la national along an sitame ilitum aphan nangchinipo je dak Karbi Anglong arat atum mate Dima Hasao arat atum dak alangtum tribals atum dak unity dotanglo lapen ke alangtum Hemprek kehang abang la-an sose ajakong thetanglo pu alangtum pachini nangji. Lahelo sorkar aphan ke. Lasi mo laso arni tarik 20 arni abang ke ongdung pen kachetongji aphansi neli pen choningrilo. Lapen ke labangso mega rally lake kopine ning cheparong nangpo aphan ilitum kachingrum kali. Bonsitame constitutional awareness laso ta chipiponji, Sixth Schedule ateng pen lapen Indian Constitution ateng pen, lapen ke ilitum la autonomous state kehang kapangtangji aphan labangso rally itum padoponpo. Lasi la inglong aso atum an, inglong akhei atum an abang ke laso arni kachetongpetji aphansi nanglitum aphan choningrilo. Lahelo neli pen nangtum aphan kardom.